Manga, manga, manga. Nomor 7? 78. Ah, iyo. Lah, ambo pai lah yo. Ado. Ah, lah, assalamualaikum. Eh, ha, duduak lah lu. Lupo jo metek. Jaleh den nungguan pitih ongkos. Baa den ka miliah? Cubo tes lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo iyo ka maju untuak dunsanak tahun 2024 ko. Mohon bantuannyo untuak dunsanak yang di siko. Ambo rencananyo yo ka maju di tahun 2024 ko, dunsanak. Jadi mohon dukungannyo, kok lai ambo duduak, jalan kito cor. Jadi tiok pintu ka rumah-rumah dunsanak tu, alah bacor sadonyo. Indak ado ban kumuah, kaluahan ban Honda kumuah, kaluahan tapak tarompa Toba, ndak ado lai. Jadi, doakanlah, insyaallah ambo duduak. Dah. Lah jaleh den baraja di siko. Paja be awak manga lo siko baraja. Dah. Sehat dah. Awas, kalah nang bisuak aden nan ka duduak. Alhamdulillah, ambo yo sehat. Ha. Ambo jalan dulu yo. Ha. Dah. Dah. Ajaklah dulu urang dari nyo salayang lah. Oi, eh, lah lopek dia. Makan sikit. Ha, tan warganyo. Kui bisa ambo ko. Eh, manga. Oi. Manga, manga, manga masuk. Ah, bia ambo tolong. Manga ado? Bia ambo tolong. Ndak, manga ado masuak-masuak dalam kandang ayam ko? Ambo ko yo taketuk ati ambo untuak manolong masyarakat itu, ah. Mereka dah. Ambo yo turun ka masyarakat untuak masyarakat juo, ah. Calon dah. Iyo. Jadi, ambo taketuk hati ambo untuak masyarakat Maluda ko. Ah, iyo, iyo, iyo. Iyo, ka dah tolong. Iyo, ambo tolong saketek. Ah, tolong lalu dah. Bi, bi, bi. Elok dah, nyo talua dah. Talua tu. Ah, deh, deh. Dulu lo nyo dari den. Awas. Beko den kalahan. Ko abok dah. Ini mereka dah, untuk dah sana dah. Awak dah. Iyo. Oh, sembako namo dah. Nyo tiap warga awak agiah tu. Ah, jadi dah. Ah, tarimo dah, Dik. Ah, di dah. Aku makasih banyak dah. Nomor bara dah? Nomor 78. Jan lupo bisuak nak dah. Ah, di dah. Ah, di. Ah. Ko makasih banyak dah. Eh, lupo ambo, lupo ambo. Ha. Ko tarimo saketek deh. Tapi ambo jan lupo. Ha. Iyo dah. Jan lupo bisuak nak. Aman, aman, aman dah. Aman. Nomor 7? 78. Ah, iyo lah. Ambo pai lah yo. Ado. Ah, lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Banyak urang liko rancak juo kan. Tolong apo jo. Eh, ha, duduak lah lu. Lupo jo metek. Metek. Petek, iyo. Duduak lah lu. Ah, anak si Manjaik nak? Ah, iyolah. Ha, ko anak bujang telepon. Satumpuak jo gitu lu. Bujang telepon. Iyo. Eh, malu kok be ketek-ketek gitu lu. Jadi awak ko satumpuak nah, ndak lain bagai dah tu. Jadi, Pak Etek yo ka duduak, nah, kan ka maju. Ah, duduaklah, Pak Etek tu. Indak. Nah, tu. Duduak deh, apo namo? Ado lo duduak, oh. Ka maju, Pak Etek di tahun kini, di 2024 ko. Jadi, adek awak samo awak-awak, jan lopeh ka urang lain suaro kan. Ah, tidak. Ancaklah ka tumpuak awak je lah. Ah, jadi jan ka urang lain, ancak ka Pak Etek lah. Ah, nomor Pak Etek. Lah ado culik spanduk? Lah ado lai, Pak Etek. Ah, kalau ado di baliho tu, nomor 83. Ah, jan ka urang lain dak, ka Pak Etek mah. Ah, jadi, jadi. Ah. Ado dek Pak Etek, Pak Etek. Ah, Pak Etek. Ah, tarimo jo lah. Apo tu, Pak Etek? Tando Pak Etek tu, yo, ka serius tu. Terima kasih banyak ko, Pak Etek, ah. Lonyah laman nyo. Iyo, Pak Etek. Wah, musim hujan kini ah, lah lonyah jo rumah. Insya Allah, duduak Pak Etek tu, ko kito cor. Ondeh, juo nah, Pak Etek. Iyo. Ah, ondeh, alhamdulillah. Jan ka urang lain saro nak. Ah, di Pak Etek. Awak-awak jo lah. Iyo, nomor Ko Pak Etek ko? Iyo. Ndak urang lain. Di Bengkolan tu ado spanduk Pak Etek. Ah, jadi Pak Etek. Makasih, Pak Etek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sejak bilo lah jadi Pak Etek tu nah? Sobok pun sakali kan lu. Tak biarlah. Apolah duo urang nan magiah pasapagi ko. Iyo kah? Ah, apo lai? Mandi den lai. Jaleh den nungguan piti ongkos. Baa den ka miliah? Den ka poi lai. Ha. Tunggu dah rantau, Diak.